Yo, what's up mga kabampap? Nandito pala kami ngayon sa lower ng Pangarap. Mapapalaban pala ngayon si Aden. Ayan guys, basa yung court guys. Nangabalisan nila. Ayan. Kalaban ni Aden, oh. Asa na? Basa yung court, pinapatuyo lang. Tapos bakbaka na to. Let's go, Banay play. Ito kalaban ni Aden, oh. Si Bay. Let's go, Bay. Galingan mo, Bay. Pakita mo lang ang tunay na paglalaro ng basketball. Banay play. Hey, let's go. Shoutout nga pala sa mga taga-lower dito sa Pangarap subdivision. Bump, bump. Game guys, tagto guys. Lalaro si Aden tsaka si Bay. Nandito kami ngayon sa lower Pangarap. Let's go, 1 to 14 lang to. 7 fouls, penalty. 1-0. Good. Then tumitira lang ng tumitira din. 2-0. Dulos nga. Foul, 1 foul. 2-0 agad guys. Shooter. Oh shit! Lapitan mo Aden, lapitan mo, tumitira agad, lapitan mo. Tumitira lang, hindi sumasalaksak ha. Bilang rep, hands up. Din, lapit, tumitira. Tigas ni Bay. Grabe ang tigas. 2 fouls. Tigas talaga. Anto 14. Good. 2-1, depensa. Pares. Good. Wala na power. All two, depensa. Aso. Asuhin mo. Asuhin mo. Asuhin mo, Aden. Aso din. Foul, 2-1 sa foul, 2-1 sa foul. Aso din, sige. All two score, all two. Lapitan mo din ha. Tigas. Ay, 7. Tama yan. Lapitan mo din, tumitira. Good. All two. Aso din. Tibas libay, tigas. Iwan. Foul. All two sa foul, all two. All two score ah. All two rin sa foul. Pares matigas to guys, pares matigas. Galing. Nahuli ni Aden, ang galing. Asuhin mo, asuhin mo. Ang ano. Wow! Parang Chubais. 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 Jenny mo. Gago na. Pondo din. Dali na. Lubog mo din, lubog mo.
Three. Damay si Vinyan. Live ball yan, live ball, live ball. Diyan mo siya, sabi niya. Oh, Iwan. Oh. Oh. Shoutout sa mga tao nandito. Pressure eh. Nape-pressure. Pressure eh. Nakaya din yan. Malaksa. All three. Laban dyan, patabayan ng paa. Match talaga. Pares makunat. Papatayin eh. Yeah, good. All three. Swim mo. Pang, all four. Shooter nga, time out. Hindi, nakinabola din. Punasan natin. Play tayo guys, clear natin all four. Tapos 3 to sa foul. Shoulder. Sila. Then huwag kong patirahin din. Score Lance. 5-4. Takangan ka dyan. Huwag mo nang patirahin ka nga kasi. Hindi ka makadalawa eh. Kung napabilo yung bay, parang ano, hindi ka mabangga. Ano, huli bay. Good. Lapitan mo na din. Huwag mo patirahin din. Momentum din sa tira. Nice bay. Momentum nga sa tira eh. Ayun na bay. Akin. Wala pa. Sakaran yan. Din, huwag mo patirahin din. Lamang ka bay 6-5. Lapitan mo. Makapagtawag din. Tama lang tawag. Bay, pahinga ka. Wala nang shot lang eh. Yan. Okay, dahan-dahan lang. Depensa lang. Tira lang naman din eh. Shooter talaga. Sa kanan lang siya. Depensa ko sa kanan. Lapitan mo. Tigas mo, grabe si Bay. All 6. Stop mo. Grabe ang tigas. Then, tumitira din. Nice bay. Ano ba yan din? Tuloy mo na bay. Ano ginagawa mo? Glass kaya. Gulangan mo rin, tapikan mo rin. Kaya time out ako. Time out muna. Lamang si Bay na isa. 7-6. Lamang si Bay na isa. Lapitan mo, asuhin mo na lang. Tigas oh.
Foul, all 3 sa foul. Hawak, hawak. Gilang. All 3 sa foul. 7 fouls, penalty. Galing ni Bay, solid. Oh. Iwan si Aden. Pasok mo. Pani si Aden. Line na, line. Tigas, tangina dito nahirapan si Aden, oh. 4-3 sa foul, 4-3. Kasi ano ka kanina, Poli. 5-4. Sige, diretso. Lapit din. Ano? Binigay niyo sa ano. Lapitan mo. Lapit, titira, oh. Ayun, oh, sabi ko sa'yo, eh. Tira din. Yan ang saplit. Ayos na. 8-7. 7. Suwi mo. Lapit din. Lapit din, onti. Lapit. Bolaging. Hawak ko. Ang galing, putang ina mo. Ginawakan. Ayos na. 9-8. Time out. Time out. Ang nashoot pa ni Bay yun, ang lupit. Double. Aden, 1-14 lang yan, 9-8 na. Titirahan ka niyan. Pondoan mo na yan. Kung mapopondoan mo, ang ganda ng depensa ni Bay. Malas. Pensa mo na, sige na, asuhin mo na. Iwan. Foul. All 5. 0 yung score. Tigas, pares matigas. Iwan. Pasok mo. Uncle break na ano? Sayang. Uncle break sa ano? Akin. Asya, decision. Kay Bay bola, kay Bay. Sige, bigay. Decision na referee. Shooter nga din. Alalay lang kasi. 1-9, alalay mo. Foul, warning na, warning. Anim pa lang, anim. Ikot. Tigas ni Bay, putang. Grabe, oh. Foul. Penalty. 9. Sablay. Warning. Warning na. Galing manghuli, oh. Putang na, grabe naman si Bay, ang lupit. Good. Foul. Last. Then wag mong paulin, shooter. Pensa mo lang, hands up lang din. Shooter talaga, oh.
Hindi niya mawakan yung bola. Nice! Apir. Bye. Panalo guys. Panalo sa atin. Wait lang. Salamat nga pala dito sa Pangarap Lower guys. Panalo kami guys. Salamat din kay Bay sa nakalaro. Solid si Bay. Napo lang. Thank you.